E temporada di carnaval ta den full swing y naturalmente nos muchanan tambe ta gosa esaki y pa e motibo aki nos kier comparti algun tips practico pa mayornan, pero tambe pa lidernan di grupo y cualkier otro adulto cu di un of otro forma ta responsabel pa nos muchanan durante e periodo di carnaval. E ta asina cu Fundacion pa Nos Muchanan ta forma parti di un comision cu yama Comision Vision Pedagogico Aruba, y e comision aki ta consisti di cinco organisacion, entre otro Fundacion pa Nos Muchanan, Stichting Wit Gele Kruis, Tienda di Educacion, Fundacion Respetami y Departamento di Asuntonan Social. Y recientemente nos a lansa un campaña nobo cu yama Carnaval Safe pa tur mucha y hoben. Anto parti di e campaña aki ta 14 punto di concientisacion, 14 punto di enfoke, unda cu nos tin 7 punto di enfoke cu ta dirigi na mayornan of otro adulto cu ta responsabel pa mucha bou di 12 aña, y tambe nos tin 7 punto di enfoke cu ta dirigi na adultonan cu ta responsabel pa nos hobennan, nos tienersnan. Anto esaki ta e flyer. Anto aki riba por mira e 7 puntonan di enfoke. Esaki ta pa tieners, anto esaki ta pa esnan cu ta responsabel pa muchanan chikito. Y di e forma aki nos kier toch pa nos muchanan y nos hobennan disfruta di un dushi carnaval, pero naturalmente di un forma safe. Anto un di e puntonan aki ta, entre otro, pa preferibel no laga muchanan chikito participa den parada, muy en particular baby. Lastimamente esaki ta algo cu toch nos a mira a sucede, entre otro na Fakel, pero nos peticion ta na mayornan pa por fabor no laga muchanan chikito, especialmente babies, participa den parada. Na Fundacion pa Nos Muchanan nos tin un via nos Facebook page, nos tin un album, y den e album aki nos tin diferente informacion di centronan di cuido di mucha cu ta ofrece cuido na muchanan durante diferente actividadnan carnavalesco. Pues si acaso abo mes como mayor no por keda cu bo yiu of bo no tin un otro persona di confiansa den famia cu por wak pa bo yiu of bo yiunan, e ora esey por ta un alternativa. Dus e por manda nos un WhatsApp libremente na nos number 699-8900. Anto e ora nos por manda bo e link. Anto, di e forma aki bo ta haña informacion di tur e centronan di cuido cu ta ofrece cuido di mucha durante actividadnan carnavalesco. Mi mester bisa acerca si cu esaki no ta un recomendacion, pues e ta keda semper e responsabilidad di e mayor pa tuma contacto cu e centro, haci cualkier pregunta cu bo tin, bishita. Anto di e forma aki bo por haci un escogencia si bo kier laga bo yiu einan si of no. Acerca di esaki, pa yuda mayornan pa haci un escogencia, nos tin un documento cu diferente puntonan di atencion. Dus kico bo tin cu tene cuenta cu ne, dus kico bo tin cu wak, kico bo tin cu scucha, kico ta e preguntanan cu bo tin cu haci, y esaki por yuda tambe ora di haci un escogencia.